Iko ang bo tabuk mai chai tongo. Aswk kosto, aswk kosto, dukhu bo kosto wng subai tong. Nongni hamjakma, nongni surimung bai ang kaham kwrwng. Juche nangmo. Tabuk hinkhe ang phai sokpaikha, tini date kwlaio ani. Hinkhe norokno ang direct phai sokoi se, tabuk hinkhe operation room bo thana nai tongo ang. Joto bai mala ri tongo, mwnwi no ang thaka. Tabuk hinkhe ang operation khaiya kwnwi room bo ri ri phaimani, aswk khe kwlwikha, aswk khe kwlwikha, ano ri rok ma phinlai sukha. Norok bo da omo hai wngkha kisa ano comment khai sabaila, ang khe aswk khe kwlwikha, sorry naidi. Pura ri polak tham phinjak ani saka o. Hi dolok, jotono no good morning. Tini hinkhe operation khaijakmani teni dino ang naidi. Bwswk khe pain wngwi sawi tongkha, oh my God, sana lab kwrwi. Aw, agi buino samani khwnamani, tabuk sago kwlaikha hinkhe bujikha. Agi sajago, "O ma, caesar ta khaidi, kosto kosto, normal wngdi," hai amo ta ani saya ble. Ang normal bana hima bai ang bawi maya hai deba. Tabono jotono janjani condition bujiwi se chwngbo ma wngnani hai deba na. Jotono janjani sorini rokno bujiwi se chwng buma wngwi mano. Abono sana muchungo ang norokno ta ang phainani swkang rok bo video khaimaliya, ang direct o jaga phai se ang ma khaisio, tamni khe ani time se kwrwi kha. Hinkhe ba aboni bagwino hinkhe belai no kosto nangwi tongkha, tamo khainai bwsai maya, tini to bwsana nangnai, hinkhe taisa puila no hoite himwi bwsawi nai nai ni bwswk kosto wngno hai deba na. Abo to joto borok no wngnai, abo ang simi ya, je buma wngnai joto no ang hai. Tabuk hinkhe borok ano sa, ang, sorry, phungo cha bai biscuit di ri phaikha nwngdi hinwi, hinkhe abono nwngwi tongo ang biscuit bai cha. Dolok, good morning. Tini hinkhe, tini sani morning wngsio. Miya je, miya ni simi je bwsawi maya tini phungo hinkhe ang bwsakha bisnani. Brush akon khaiwi tabuk ang khichuri chana naitok. Tasty. Khe ano chari tongo bo. Thogo. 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 Dui din bui mai ma chaya. Bokhorok bakharok him thambai kha. Kai chabai khe norok malai do. Yak rogo naidi pura. Bujikha hai se buma wngnani tini no first. Mane aswk kosto khai buma pha pusi tu na bwsarokno. Bwswk pain, oh my God, sana kok kwrwi. Iko ang bo tabuk mai chai tongo. Aswk kosto, aswk kosto, dukhu bo kosto wng subai tong. Ta bwsa ni mui lo, sai mankha bwsa ni mui lo. Bwsa bana bana, ha. Korang kok ya kho. Mai dui din ma chaya kho, tin din ma chaso, ta chai chong bo tabuk. Mo video hwnkhe to nogo sokpaijago se ang khai tongo, mai chai tongo, twi se ma khaisu, time se maliya video khainani. Dolok horni chathai chai tongo, eko naidi ano tam tam tong. Mo kaskola, moso thaini rijak, mo hwnkhe agura, gojak pengjak. Hwnkhe bui ano kwbangma comment khai swngo ta, "Bai, baby ni face reveal khaidi, reveal khaidi," hinwi sao. Hwnkhe omono ang tini sana muchungo o video ni through tei. Chini je Hindu je wngko ni twi chwng thanani raida ni Hindu raida thanani hinkhe chwng chini baby ni je achaiwi abo sumani pore se face reveal khaio ta chwng. Aboni bagwi no ano nakardi, ang norokno face reveal khai phunukmaya wngwi tongkha. Jephuru abo subai kha, hwnkhe ang norokno ani baby ni face no reveal khai phunuknai ta. Hinkhe baksa khai to tang phunukya phunukya bai phunuk sidi hin sai tongkha. Hinkhe aphuru no ani baby chwla da bwrwi jephuru abo subaio eba face reveal khaio, aphuru no ang video ni twi tei sajinai, tamni hwnkhe norokno bo ang belai no mane saimani wngkha, norok belai muchung tongkha na, hwnkhe abo norokno saya ekdom khai ton rinai, aphuru no sajinai, tabuk saliya ta do. Nakardi, hinkhe aboni bagwi no ang aphuru no ani baby chwla da bwrwi da ang norokno abo aphuru sajinai ta. Hinkhe tei sapta kaisa, tei 2 sapta ni pore ang norokno face reveal khainai tei chwla da bwrwi sanai. Hinkhe abono kharmaisa mai ma chai tongjago eko. Mai bo bisi chaimaya, abo se kwbangma mai khuri paio. Cha sari, cha sari. Hinkhe ani bwsai hinkhe to ang tak tei thokni mui chaimaya hinkhe nokno ang kaisa swngna muchungo. Ang to first wngkha mane mom wngkha ang ba buma wngkha, hinkhe ang tamo chanani tamo chanani amo saimaya. Start. Hinkhe tabuk ang nok omo hai rok khe ani vlog nuksinai, tamni khe mami bo songmaliya tabuk to ang. Aboni bagwi hinkhe norok ano aswk support khai, ano chajagwi, ano suriwi, ano aswk support khaimani bagwi pura bwkha bai hambai jotono no. Ano aswk chajaknai bango hinwi ang kisa phano uansukya, eba ano ang uansugwi se maya ang. Norokni support bai ang aswk kaiwi manano hinwi ta. Amo hai khe ano twrwk twrwk support khai tongdi. Hinkhe nongni ang bo continue jeswk phunuk mansak phunuknai ani vlog no choya sak, hinkhe tabuk to omo hai rukjakmang chanani, hinkhe abono ang kaisa swngna muchungo je ani video nai tongnai je buma wngjak rok, kwcham wngjak eba mane wngkha bwsa torwi paijak, omo hai caesar ni je wngkha borok rok tamo tamo chawi man kisa ano comment ni through twi sala. Ang le first buma wngmani ba, first delivery wngwi paijak, saimaya tamo chanani tamo chana nangya, amo saimaya wngwi tongkha ta. Hinkhe abono norok kisa o video ni through tei comment khai sadi. Hinkhe aswkno tini ni video. Norok bai next video o ang kaham kwrwng tongkha khe malainai, hinkhe norokno ang je kok rimani face reveal khainai, aphuru no ang ani baby chwla da bwrwi sanai. Tamo toni ari se ba. Yang khai naidi, bwsai khai. Bihik khe rukjak chao, mui rok, hinkhe yang bwkha wahan pai se, wahan mosdeng khai se tongo, buini swkango chai phunugwi kok maya kwrwi jak. Khua, khua, phunang khua. Chari, bo chari ma chaya bo se. Chai se maya khe wahan rok khi kubruna hinwi. Bohok hani se tongo. Chaya chari. Hinkhe wahan mosdeng khai chai tongo bo tabuk. First time, first time wahan mosdeng chai sayo. Pura ma khe thok hai se. Besa saya wngkha yang chai nai se. Saya. Moso projon. Ang chai paikha saichung. Bye bye, good night. Hinkhe paithak jora logi rwnai tongdi. Next video o malainai. Good night, tata, bye bye.